Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу атемала афорум аиҿкаара рыбзоуроуп Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәаахәҭра ахаҭарнакреи ҷыдала атехникеи маругақәеи рзы Урыстәылатәи аҭыжьыҩцәа рассоциациа Росспецмаши Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала. Уи азы Аԥсны иаҭааны иҟоуп атехника аҭыжьра знапы алаку Урыстәылантәи асасцәа. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҳәынҭқарра иаҵанакуа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәеи амуниципалитетқәеи Аԥсны ақыҭанхамҩа ахаҭарнакцәеи алшара рыман Урыстәыла иҭрыжьуа ақыҭанхамҩа атехникақәа рӡыргарала иааигәаны реибадырра. Основная продукция нашего предприятия — это мини-трактор «Уралец» мощностью 20 лошадиных сил. У нас существует полноприводная и заднеприводная версия этого трактора. Цена трактора колеблется от 180 до 250 тысяч рублей. Мне хотелось бы копию одной из наших последних разработок прямо сейчас подарить республике. Урыстәыла иҭрыжьуа атехника Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку ауаа ироуразы ашьаҿақәа ҟаҵатәуп ҳәа азгәаҭан афорум аҿы. Аԥсны ибеиоуп хкы рацәала ацитрустә аалыҵқәеи еиуеиԥшым ашәырқәеи ауҭраҭыхқәеи рыла. Урҭ шықәсык ахь ҩынтә раарыхра аҳауа аҭагылазаашьа маншәала иабзоуроуп. Амала ацәаӷәареи, арашәареи, арахә ааӡареи, ацха ҟаҵареи уҳәа рҟны иҳагу рацәоуп атехника аганахьала, иҳәеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Современное техническое оснащение, которое позволит производителям осуществлять производство сельскохозяйственной продукции в соответствии с действующими стандартами, направленными на снижение затрат труда и качества выращенных и произведённых товаров, современное техническое оснащение для сельхозпредприятий, крестьян и фермеров, несомненно, будут способствовать развитию производства сельскохозяйственной продукции, увеличению её объёмов. Урыстәылатәи аҭыжьыҩцәа рассоциациа Росспецмаш иаҵанакуеит 156 наплакы. Урҭ рахьтә иҟоуп ақыҭанхамҩа иаҵанакуа хаҭала амҩақәеи афатә азы амашьынаргыларақәеи ркомпаниақәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылатәи акомпаниақәа Аԥсны ақыҭанхамҩа знапы алаку рзы иӡырыргеит инарҭбааны ақыҭанхамҩаҿы ахархәара змоу атауарқәа. Аԥснытәи аусҭкылаҩцәа алшара рыман Урыстәыла иҭрыжьуа ҳаамҭа иақәшәо атехника ахәаԥшра. Шьҭа дара ирҭаххар, ирылшо доусы ргәы иақәшәо атехника алхра. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.